Tartus saab eelarve koostamisel kaasa rääkida ka linnarahvas. Terve nädal kestnud niinimetatud kaasava eelarve hääletusel said kõige rohkem hääli raadil asuva ajaloolise tallihoone katuse taastamise ja aparaaditehase taskupargi ideed. Nüüd on Tartu linnal kohustus need ideed järgmise aasta jooksul teoks teha. Kaasava eelarve hääletusel said tartlased nädala jooksul valida 25 idee vahel. Nii said linnlased ise otsustada, mille jaoks kasutada. Võiduideede teostamine linnapea Urmas Klaasi sõnul alati.